there'll be some swapping of territories to the betterment of both. And but we'll be talking about that either later or tomorrow or whatever. Something much, but that could have been a world war. I think if we didn't come, Ukraine, Russia would have ended up being a world war. And I stopped that. I want to save a lot of lives. I love saving lives. That's what it's about. And you know, when you save lives, you really end up having a peace. Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Pali nkhani ziwiri zimene tikufuna ndithu tiuzane pano zimene zachitika makamaka ku kunjaku kuti kunjaku kulinje kukutinji kunjaku. Anyway, choyambirira nchonena kuti issue yokonza ubale kapena kuti mtendere pakati pa Russia komanso Ukraine itha kukhala yovutilako pang'ono ngati kuti chinthu chake sichichitika. Anyway, nkhani yake ndiyonena kuti Trump mongobwerera mbuyo pang'ono. Trump after kuyesetsa kukonza ubale wa Ukraine ndi Russia komanso kufuna kupangitsa kuti nkhondo ithe, zapezeka kuona kuti pafika point yokuti Trump akuyenera kuti akumane face to face ndi Putin. Mmene tanena kaya kuti date ndi pa 15 August ndithu mwezi omwe uno. Ndiye kumene kuku ndi kumene it's either kuti ukabweranso Zelensky kumweko kapena boyayi sangabwere, it's fine. For mbali zonse Russia ikuti palibe vuto lilonse ngati Zelensky angafikeso ku meeting imene, ngati Trump angamutenge Zelensky kuti tiyeni tipite ku meeting imene tikakhaleko tikakambirana zimenezi. Koma papezeka kuona kuti Russia yapereka condition kuona kuti iyoyo ndithu sikubwerera mbuyo, chabe kuti iyoyo itha kuvomeranso nkhani khuza ndi peace deal kuti chabwino zatha fa iyeyo go yake cholinga cha Putin amafuna angotenga Ukraine yonse ikhale Russia. Ndiye zapeza kuona kuti after Trump wakamira kwambiri izi ndizi iyeyo angoroka chabwino ineyo mademand yangawo ndiye ngowatsitsako ndithu ndingotenga madera onse amene ndi nalanda. Ndiye mutha kuona china Crimea, Donetsk, ose amene mukuwaona madera amenewo ndoti ali kale m'manja mwa Russia. Asilikali a Russia ali kumeneko ndithu ndi kumene ndithu amakhazikika ndi kumamwa tea ndi coffee. Ndiye anthu onse kumene ndithu akuchetsedwa ngati mmene ndinenera dzulo kuti afuna akakhale ku malo otetezeka. Ndiye zapeza kuona kuti akuti condition ya Russia ndiyonena kuti pakhale swapping of territories. Malo amene wawa amene iwo anatengawa sapereka ku Ukraine koma ndithu kumene kuso kukhalaso ku Russia. Ndiyeno funso ndikumati Trump ali mbali iti. Iyeyo akufuna anjanise maiko awiriwa Russia komanso Ukraine. Komano iyeyo pankhani yokhuza swapping territories iyeyo ali mbali iti. Ali mbali ya Russia kuti Russia basi itenge kapena Ukraine ali mbali ya Ukraine for Ukraine ikunena kuti sizingatheke. Ndeno nkhani ndikuti Trump akuona kuti no, actually ndizabwino kwambiri kuti Ukraine ivomere deal imeneyi, deal imene akufuna Russia, condition imene Russia ikufunayi kuti titenge malo osamene tinalandawo. Iyeyo Trump yo ali mbali ya Russia. Pamenepo tinene kuti America sikupereka ulemu ku Russia. Trump sakupereka ulemu ku Russia. Whatever the case is, muli monse mmene zikukhaliramo komano kumbali ina yake America ikumaonanso Russia kuti awa ndi akuluso kumbali yawo. Ndifa chake akugonjeranso ku condition imene ikupereka Russia. Chifukwa ina akakhala ngati kuti mmene iyeyo zinthu zikumaonekera mmene akumapangira mavuvu
wa ndekuti pamenepo ndekuti Trump sana kakhalanso mbali yakhuzana ndi Russia kuti basi chabwino tengani kune chabwino basi tengani kumene mukufuna kutengako. Iwe Russia tangovomera akuphati iwe. Anakhala kuti iye ali tough kuti mene ali tough tu mene akuonekera mene akunenera zinthu zakezo. Ndikuti chinacheka njani anakangoti palibenso za swapping territories iyi panopa Russia Ukraine nkhondo itani nkhondo ite koma zimene sizikuchitika yayi koma iye akubwera akuti basi rapa ndikuti akhoya bwino basi nze ufunika Ukraine ingovomera basi nde Ukraine ikutani ikukana ikunena kuti sizingatheke malo a Ukraine is for Ukraine ndi mina akunenera palibenso kutenga malo aliwonse nde Russia ikumenyesa nkhongo pamwala kuti no ifeyo kuti nkhondo ngati mufuna iti ifeyo tikutenga malo amene tinatengacha. Pamenepo chingachitike nchani zotsatira zake zikhale zotani tidikirire pa 15 August pano pamene anthuwa akakambirana tione kuti kumeneku zikakhale zotani. Koma pakadali pano tingodziwa kwanena kuti Russia ikufuna kutenga malo amene inalandawo komanso Ukraine sikufuna kuti malo amene apite ku Russia komanso mbali ya Trump ali mbali ya Russia kuti iyayi basi a Ukraine angovomereza. That's why kumayambiro loko nakupasani ka video kamene kakunena nkhani imeneyi ikuti basi it's betterment for both kuti yanchani mbuzo Trump so ayankhula zimene basi ufunika angopanga khala swapping territories bakuti imeneyo yapita. Tiyeni tsopano tilowe ku number 2 nkhani yathu ya number 2 imene ilipo akwaakulu muti ma tariffs misonkho yonse ijayo imene apereka ku maiko okwana I think it should be okay, I'm not sure for the numbers komano pali maiko ambirimbiri I think it should be 19 or 9 pakati pa 19 to 9 not sure komano we'll recheck komano anyway mukudziwa kaleso kuti niyo ma tariffs aperekedwa koma kungopatula China. Like why? Like what's going on? Chuchitika ndiyani? India imene ili second largest buyer. India ungokhala kuti ndi number 2 amene amagula mafuta ku Russia. Number 2 amene amagula ambiri. Komano oyambirira amene amagula kwambiri mafuta ambiri ndi China. Ndezi kutheka bwanji kuti America ikapereke misonkho yochuluka kwambiri mpaka na 50% ku dziko la India pamene ku Russia pamene ku China ayi osapasako matariffs osapasako misonkho. This is why izizi pali ma reasons pali zifukwa zake zimene America singapanga mfyo kuipangira China. I'll tell you the reasons. Ndikuuzani mali zifukwa zake ndikuuzani. Right? Choyambirira chimene America sinapereke ma tariffs misonkho ku dziko la China ndifukwa chena kuti kafukufuku wapeza kwena kuti China amapanga import kapaya walete na kuti yani amalandira katundu wambiri kuchokera ku China kuposa amene iyoyo America imatumiza ku China. Choyambirira chimene chocho ndiyeno zinthu zimene zimachuka ku China ndi zinthu zofunikirira kwambiri especially titakuza nkhani kuza ndiza technology ambiri mafoni wa chani zichokera ku China either kuti China yo indi makampani yake ku America ako kapena zinthu zikuchoka straight kuchokera kutiko kuchoka ku China koma zonsezo China. Nde misonkho imeneyi imatibula simasankha kuti katundu achoka ku China kapena achoka mu kampani ya China imene ku America zimene simasankha imangotibula kuna aliyese as long as zinthuzi si kampani ya America. Right? Ndezapeza kuona kuti America ikupanga ndalama yambiri tingoti ngati for example
mkuzipanga cheki like katundu amene ikulandira like 400 billion chakuti, right? Iyoyo Americayo itumiza 200 billion chakuti. Ndeno mukayipasa misonkho iyi chingachitika nchani? Example ya misonkho ya matariffs imene tikamba apa tupase example yabwino imene mumvesesa kwambiri. Example yake ndionena kuti China itulutsa foni ya tipe example. China itulutsa foni ya 100 kwacha. China itulutsa foni ya 100 kwacha. Foni ya 100 kwacha ikufika kuchani? Ikufika mu dziko lija la America. Right? Tsopano America ikuwauza a China kuna kuti foni imene iyi ine mulipirapo 50 kwacha. Mulipirapo 50 kwacha. China pamene palibe vuto. Therefore, chinthu chichikalowa mu America mucha. Kodi 50 kwacha imene iyi alipire ndani? Pali zinthu ziwiri. It's either China ilipira yokha zimene sizingatheke yo afuna kuti foniyo angokweza mtengo wake basi, nakati msonkho wakweraso ndi akaukweza mtengo foni ya 100 kwacha ikhala no pa 150 koma 50 kwacha alipira ndani? That means consumer amene akagula chinthu chija ndi amene mtengo umukwerere chifukwa America singalipireso, right? Ndeno zimene zingapangitsa kuti mitengo ya zinthu mu dziko la America ija ikwere. Ndi mitengo ija singa panopa Trump sakufuna zimene zofoti zimene zipanga affect zikhala effect mu 8 months. Zimene zingapangitsa kuti katundu akwere, anthu ambe kudandaula, zisankho afterwards kenako zizamuvuta. Trump zizamuvuta kuti katundu oto akwera. Pamene Trump afuna ndi apange post chuma mu dziko la United States of America. Ndi sangalole zimene zozo. Ndeno pachifukwa chimene chichi aonekana kuti chimene apa tivutika ndife. Like tikapasa misonkho awo pali zinthu zambiri ma minerals zambiri zimene America ikupanga and economy ya America ikupanga depend kwambiri pachaniso pa economy ya China. Zimenezo anthu akhoza kuyankhula, akhoza kutana, akhoza kumano pali economy yawo kuti iyende bwinobwino. Mukudziwa anthu ena ake pamene amapasana matariffs aja atapanga expose chinachiteka nchani? China nawo kuti amapanga muzigula kuno and amapasa zinthu zoti zochipa kwambiri and panaso kuonekerana mpaka na akango pasana misonkho uyo apereka nsonko mpaka nazafika poti mpaka nati ako tiye khairi pasi tikambiyana nkhani mpaka na zinatani zinatha imene imechedwa kuti trade war andiso timayilengezaso pampanoso. Ndiye pano pasanga Trump America singabwezeso mistake yomweyo iyo pasa matariffs a China. Okay, mongo kuangula America yakhala kupanga spend kwambiri ndalama zake kuzida za nkhondo, right? Kwambiri panga spend kwambiri kuzida za nkhondo chani panga. China inalibe nazo ntchito zimenezo. China imapanga spend, inapanga spend kuti technology ya nkhondo yazida chani komanso nangasi sizugwisira ntchito. Pamene ku America it's like akungogulisa kuzupira kumabe ku China kuja anali busy kwambiri technology, anali busy kwambiri kupanga boost economy yawo, anali busy kwambiri kupanga kukonza kuti dziko lawo ndithu likhale lokhazikika. Yeah, that's it. Nde aliyense walandira matariffs, aliyense walandira misonkho kupatula bayala wamkulu wa Russia amene ali China. Apa ndoti zativutatu. Apa ndoti bule uja amene amazuza anzake uja amapasa tiza anzake ku skulu uja wakhoma khonya anthu onse koma wakanika kukhoma China
ili nkhankhankha ikunguyang'ana inachenjera kale ndi nkhani imene ilipo ndi imene ndithu. Anyway guys, thank you so much. Update ndi imene ndithu kukakhala ma update enaso ndithu tipatsanebe komabe nthawi zonse timakunyadirani chifukwa chokonda program imene. Guys, thank you so much. Malawi and Canada.